Je kuno kam khai tongphuru rogo, important kam khai tongphuru rogo, sabo call khai tong saimaya, nwng khasigwi ma thango, sabo call khai naina bagwi, romna bagwi. Phiya ba tini ni mo setting khai khe de hinkhe bo borok call khai joto bini bumung o jaga sai rinai, hinkhe nwng aphuru saiman thangnai bo borok call khai tong, tabuk romya olo phano rombano hinwi nwng tong mano. Abo haino bwtwi khe setting on khai, o setting bahai khe on khai, o video o ang joto sanai, norok paithak jotoi video nai tongdi, bahai khe on khai, himdi bahai khe on khai nailaiano. Norok puila swkang phone ni setting o hapdi, setting o hapkha hinkhe norok o jaga o scroll down khaio, o jaga accessibility naitukdi, accessibility o click khaikha hinkhe norok o jaga interaction nuknai, o interaction o click khaidi. Interaction click khaikhe no norok o jaga answering and ending call hin nuknai, norok o jaga click khaidi. Aboni pore khe norok o jaga read callers name aloud o norok o jaga click khai ridi hinkhe no mo wng thangnai. Jodi norokni phone o mo hai Google Dialer tongkho de hinkhe mo Google Dialer o hapdi, hamani pore norok o jaga setting o hapdi, setting o hapkha de hinkhe norok o jaga scroll down khaidi, scroll down khaikha de hinkhe norok o jaga caller ID announcement nukkhana, norok o jaga click khaidi, o jaga click khaiwi norok o jaga always o ri ridi hinkhe norokni o jaga je kuno call phaikhe norok o jaga bumung sai rinai. Tei jodi keboni wngya wng tongkho de hinkhe mo hai Google caller ID o jaga download khaidi, Play Store o thangwi hinkhe o jaga setting mo hai khai ridi hinkhe jotoni no wngwi thangnai. Jodi wngya wng tongkho de hinkhe hambai jotono no.